ГӀалмакхойчохь нохчийн зудчун еттарх хьокъехь хӀоьттина хьал шен Ӏуналле эцна Кадыров Рамзана. Цунах лаьцна хаам бина меттигерчу зорбанан министро Умаров Джамбулата. Цо дийцарехь, Нохчийчуьра Ӏедал а, республикан куьйгалхочун ГӀалмакхойчохь волу векал а Ӏуналла деш бу таллам барна, ткъа зуламхо лаьцна ву низамаш лардо органаш. Цу стагана догӀу таӀзар дийр хиларна шеко йолуш цхьа а вац, цунна тӀехьожуш Кадыров Рамзан хиларна, боху Умаровс. Нохчийн къомах йолчу зудчун къиза еттаро яргӀадбахийтина бу дуккха а нах. Нохчийчуьра Ӏедалш совцо гӀерташ ду ГӀалмакхойчу бекхам бан баха арабевлла болу бӀеннаш кегийрхой. Нохчийчуьрчу прокуратуро теллина чекхдаьккхина Шелан кӀоштарчу вахархочунна дуьхьал стаг вен кхоьллина долу бехктакхаман гӀуллакх. Республикан прокуроран когаметто Душин Максима бинчу хаамца, Бувайсар цӀе йолчу стага 2016-чу шарахь марсхьокху баттахь пхоьалгӀа тапча тоьхна вийна шен безам боцу стаг, цуьнан керта а вахана. Зуламхочун кхел йийр йолуш ю Шеларчу гӀалин суьдехь. «Новая газето» дӀахьедина, мэро Собянин Сергейс дехка деза Кадыров Рамзан Москвах витар аьлла. Бахьана ду Нохчийчоьнан куьйгалхочо ницкъаллин структурийн белхалошна хьалха къамел деш дийцинарг. Шен вистхиларехь, Кадыровс элира, бакъонашларъярхой ямарта нах а, питанчаш а бу аьлла. Нохчийчу бахкар доьхкур ду ша царна «Мемориалан» меттигерчу декъан куьйгалхочун Титиев Аюбан кхел дӀайирзинчул тӀаьхьа бохуш вара иза. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедар дина, Москвах герз тухуш полисхошна дина тӀелатар доьзна дац Нохчийчохь кху беттан 20-чохь хиллачуьнца аьлла. Цунах лаьцна хаам бина ТАСС агенталло. Хаамийн агенталлаш бинчу хаамца, еарин сарахь Москвах 31 шо долчу стага тапча йиттина полицин белхалошна. Болчу хаамца, иза ву ГӀебартой-Балкхаройчуьра Кунашев Ринат. Дуьхьал герз тоьхна чевнаш хилла волу иза дӀакхачийнера клинике. Цигахь и стаг велла.